Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Safsafri a e lontu, safsafri a sidon. Toujours gas nanga oli e kon. A di fu dri Suriname Energy, Gas and Oil and Gas Summit and Exhibition opo. Munde di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi a grani fu opo a konmakandra disi. A konmakandra disi bigin na ini Hotel Torarica pe a sa hori te leki 22 fu yuni. Difrenti tori sa taki na tafra, owktu wan strategia, wan bun plan sa pristeri nanga ala sortu tra sani sa de na ini a prenspari konferensi disi gi Sranan. A nyun oso fu Meistri Hubert Stichting na ini Kawna opo. Den naki a owru wan broko, poti wan brand new wan. Freida di psa de da presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi a grani fu opo a oso disi di meki tak' sondro problema iniwan presi fu a oso dati koiri sturu, rolstoel sobun kan psa. Owktu wan presi pe pikinnengre kan prei fa den ati firi meki. De United States Agency for International Development opo baka 40 yari wan kantoro baka na ini wi kondre. Munde di psa de dan den puru a duku fu a bord opo a kantoro disi ofi ofi. A orga disi na wan orga di e knapu a tapu en eigi futu ma e stinga trangatranga nanga granlanti fu Amerkan. Èn so den abi a frantwortu, wan pisi frantwortu te wi e taki abra dorosei kondre yepi gi borgu, ma owktu te wi e taki abra yepi fu tyari wan kondre kon na fesi, ontwikkelingshulp sobun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.